Sangkedera sangtiang garanna Bapak Obe, ba'tu Ne' Gasa, Tampan Bonga, na sangkedera sangtiang garanna Lina, ba'tu Lane jio mai Maros, ia nasangmo tu saudara Salubumbu tu umpasakka katongkonanna, la tenten bulan tasa tama te katongkonan ma'penna'pa. Susimo sangarara'mi benno pa'gantianan pa'karaimi, ke denni kitengkai kalo' kilenda pasa'na, tabe'ta rampo inde inan protokol. Ini sar kate. Masing-masing pondok. Apa pira, apa lima, apa kate, apa enam? Rombongan keempat, pemirsa. Kepala Lembang. Banyak rombongan ini. Na umpasakka duka kalena rombonganna Nene' Ma'dika jio mai Jayapura, Papua, la tongko to marinti dukaki' jio mai te ba'ba disale sangka', bai melo kita kokaran suling karara'ta, tapasakka kalena. Kita nantikan rombongan keempat yang akan masuk di lantang penerimaan tamu, pemirsa. Masih dari lokasi Tongkonan Tomalolo, pemakaman almarhumah Nek Wati. Tumba rio nina alu gumarentena issong dipata. Yake. Oh, ya, ya. Onggo to tundang patingi lako ba'bana lembang to. Yang kamarentena lako bentutuanna koli-koli rara. Inang senga' ia tarru bulanna nene' manganna sangka' lolo supandaurena to dolo mangalentenan panikuan. Woi, temo kala pa'belindona sangombo pantarisanna, ke ma'rampu-rampuni te datu, ke ma'buronganni te karaeng, susi lan te ma'allo totemo, lan te kulla' te mara. bassena lamba'o ma'randanan namorana tiampalle na tau la'bi. Dio tibassena rara ma'randanan nabulaan mapintangna rau-rau, bangta tidori kalako bangta apari kamatanta. Monggo. Oke, Dua tau. Hah? Dua. Ana, den monitor jo. Iya. Hai guys. Cucunya Lela, cucunya Lela itu ponakannya orang meninggal, Lela itu mah. Ponakannya meninggal semua almarhum. Ponakannya almarhumah semua ini. Ponakan semua ini. Almarhum. Cantik-cantik ambo'na Nek Latu, the best le. Tiga. Oke. Tiga. Ubur-ubur ikan lele. Oke, baik, terima kasih. Berarti dia yang paling bagus. Kita ulang lagi ubur-uburnya. Kita ulang ubur-ubur dulu. Panggil itu mama. Kita bai te. Bainna keluarga Bapak Ati jomai Samarinda, umpatu Bapak Nalgi. Bainna keluarga Bapak Ati jomai Samarinda, umpatu Ronald ba'tu Bapak Nalgi. Minda bai te. Bainna Papa Dimi jomai Wamena, umpatu Papa Nalgi. Bainna Papa Dimi jomai Wamena, umpatu Papa Nalgi. Langsung didengarkan pemirsa yang punya. Minda bai te. Bainna Papa Obe ba'tu Ne' Sasa jomai Tampang Bonga, umpatu Pong Nalgi. Bainna Papa Obe ba'tu Ne' Sasa, Tampang Bonga, umpatu Pong Nalgi. Minda bai te. Bainna Ne' Reno Loing Palawa, umpatu Papa Reno. Bainna Ne' Reno Loing Palawa, umpatu Papa Reno. Minda bai te. Bainna Papa Edward Loing Palawa, umpatu Papa Reno. Bainna Papa Edward Loing Palawa, umpatu Papa Reno. Iamo tu diona tangke suru', denpi mani tang kusa'bu' mi pellambi'na ku tole pamale. Pada betul kurang semangat. Untuk pidato manda' tariatan dulu, inde baro-baro dipamaratu, inde lantang dipesisi tungga' dipepalisi sidangarana. Na itu kembong balara nampa tengah salah suka, tengah bindayana. Tengah nonton tete etang karena turun di allo. Kumua pai pusang di sisi lalu kota kita menerapu talang kita masang kapona au, pona lantik dosa dalam kantu dengan manu-manu. Bu sempa anna pangkala. Apa la kapakan sanganna pelalana. La kibuku-bukuanni kumua tang ponno erangki mani tene kalo siponno isinna bulu tosan taurana. Kapu mani kebukuan sambako dikiri pindana. Data bani mate mabati data kata kimaloi sanganna kimaloi. Suka, Mile, suka, Mile.